Bonswar, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel. Nou a konmans toudswit avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten pour sa Sanmdi 18 Avril. Plizyer lorganizasyon non-gouvernmantal in ganny prezante avek zot lagreman pour proze ki zot in soumet anba National Grants Funding ki pe kontribye ver devlopman nasyonal. In annan en laklas pour bann ansenyan lo ki mannyer pour resikle an servan boutey plastik ek vye tiyo dan zot lansennyman. Touzour dan domenn ledikasyon, lekol primer Beau Vallon in devwal en zarden Living Values pour promouvwar lanmour ek lenklizyon dan kad mwan sansibilizasyon pour otizm ki pandan sa mwan Avril. Osi dan bilten tanto, en group zenn artis ki'n partisip dan konpetisyon lar ki Kenwin House i organize in resevwar zot pri. Toudswit bann detay. Biro Prezidan in anonse ki Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, pou antreprann en vizit travay Larisi sa wikenn, swivi par en vwayaz Abu Dhabi. Sa bann vizit i annan pour bi ranforsi korperasyon bilateral e aprofondi langazman stratezik Sesel avek bann partner kle. Diskisyon dan toulede pei pou konsantre lo tourizm, lenvestisman e konektivite transpor, e bann priyorite i konektivite aeryen e sekirite alimanter. E Sef Deta pou ganny akonpannyen par en delegasyon minis ek o zofisye sorti dan Minister Zafer Etranzer ek Dyaspora, e dapre State House, sa bann vizit i demontre langazman Sesel pour mentenir en korperasyon enternasyonal balanse e konstriktiv dan lentere nasyonal. E pandan labsans, se Vis Prezidan Sebastien Pillay ki pou responsab fonksyon prezidansyel. Tir e kontrol bann plant anvaisan lo arid, donn plis loportinite bann endividi ki pe viv avek Down syndrome, enkli edik piblik lo zot responsabilite ler zot annan en zannimo domestik, ti serten parmi 17 proze ki'n ganny finansman pour sa lannen. Bann proze dan kad progranm National Grants Funding pour en sonm pros 5.9 milyon roupi, e reprezantan bann lorganizasyon non-gouvernmantal ki pe fer sa bann proze ti ganny prezante avek zot lagreman dan en seremoni ki ti fer kot Olympic House, Roche Caiman, yer bomaten. Sa lannen, 17 lorganizasyon non-gouvernmantal e non-profitab pe benefisye atraver progranm National Grants Funding. Sa i en linisyativ fer par Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers pour siport travay bann NGO ki kontribye ver devlopman nasyonal. Bann reprezantan sa bann NGO ki konpri UNME Foundation, Lions Club Seychelles, Seychelles Society for the Prevention of Cruelty to Animal, SSPCA, ti resevwar lakor zot proze dan en seremoni ki ti fer kot Olympic House. UNME Foundation, ki premye fwa i ganny finansman anba sa fon, pe ganny en pe plis ki 284 mil roupi pour ed bann dimoun ki annan Down syndrome. Theresia Carter, manm sa NGO, i dir zot anvi sansibiliz plis piblik lo kondisyon bann dimoun ki pe viv avek sa kondisyon. Nou anvi fer zot lavwa konte, akoz nou en lavwa pour bann marmay, vi ki lasosyete pa tro rekonnet zot, apre zot diform dan zot fason, zot bann marmay ki vreman zot annan zot gift zot osi. Prezan nou pou ed zot devlop bann kalite ki annan dan zot, pour zot kapab aret depan lo lasosyete li menm. Lions Club of Seychelles i en lot NGO ki'n ganny finansman anba sa fon. Son proze se pour tir e kontrol bann plant anvaisan lo zil Arid, ki en rezerv lanatir spesyal. Premila Hirani, ki prezidan Lions Club of Seychelles, i dir zot pe fer sa proze avek lasistans bann etidyan lo Praslin. On Arid Island, there are some seabird population which is like endemic, and they have some Like, because they are endemic, we have to preserve that. But because of some of the invasive species, their numbers are in dangerous situations. So that's why we want to do some controlling on the invasive species. And basically, we will be covering the current youth in this program. We will be doing the awareness in majorly Prale school with Prale school students, and they will be also coming to the arid island for doing the controlling of invasive species, basically through the weeding. Seychelles Society for the Prevention of Cruelty to Animals, SSPCA, i en lot NGO ki'n ganny finansman anba sa proze National Grants Funding. Ellie Rydin, ki sekreter sa lorganizasyon, i dir sa finansman i pou ed zot akonpli plizyer zot proze pour redwir popilasyon lisyen ek sateran e osi pour sansibiliz lakominote. For the upkeep and the looking after the 200 animals that we have at SSPCA, so the grant goes towards that primarily. And then second, it's to the awareness, to let people know how to take care of their animals, the importance of sterilisation, because obviously we have a lot of abandoned animals that come through our doors. So we're hoping that with the awareness program and the sterilisation program, we can let people know that obviously it's safe to sterilise the animals, and obviously it goes towards decreasing the amount of animals that we receive ultimately. And we're also holding a course for owners who would like to learn how to take care of their animals better, and we're also welcoming children to be able to educate them also. An total, sa lannen Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers in donn en alokasyon 9 milyon 50 mil roupi pour sa fon. Alokasyon pour sa 17 proze pe kout pros 5.9 milyon roupi. Bann proze kapab ganny finansman ant 100 mil ziska 750 mil roupi. Manager National Grants Funding, Roslyn Waro, i dir zot satisfe avek kalite proze ki'n ganny soumet sa lannen. Mon'n war sa lannen, mon'n war li, nou'n ganny en pe bann nouvo aplikasyon, parey nou'n ganny nou kot UNME Foundation, ki deal bokou avek, ki deal avek bann marmay ki ganny Down syndrome, which is very good. Nou pe kontinyelman, nou annan bann grassroots NGO ki kontinyelman apply, e zot kontinyelman rod funding pour apply zot, pour enplimant zot proze. Me osi nou kontan ki nou'n ganny nou sa lannen en pe, parey mon dir, en pe enn de bann nouvo NGO, e nou, nou kontan, nou demann zot sa bann NGO ki nouvo, ki zot santi ki zot kapab zot osi anmenn kontribisyon dan nou kominote pour zot osi vin soumet zot proze, si zot meet bann kriter ki nou, nou'n met an plas. Sa proze National Grant Funding ti konmanse an 2019. E pandan sa letan, 154 proze lavaler en pe plis ki 44 milyon roupi in ganny finanse. Sa i bann proze relye avek en servis piblik modern, en azanda ekonomik transformativ, en nasyon an bonn sante, promosyon lalwa ek lord, en sistenm ledikasyon modern e en lanvironnman dirab e osi asosye avek sanzman klima. En lot size ki annan pour fer avek bann lorganizasyon non-gouvernmantal, plizyer sa bann lorganizasyon pe benefisye avek en formasyon pour ed zot pli byen zer zot lorganizasyon. Sa formasyon pe finanse anba proze Critical Ecosystem Partnership Fund e i pe fer pandan 3 zour kot biro CEPS dan batiman Orion Mall anvil. Depi Novanm lannen pase, CEPS, sa platform ki regroup bann sosyete sivil, ti pe antreprann en seri formasyon pour donn bann sosyete sivil sa konesans e konpetans pour zot pli byen fer marse zot lorganizasyon finansyelman e osi pour kapab evalye e sirvey zot bann proze. Pour fer sa, i ti pe ganny sipor finansyel anba proze Critical Ecosystem Partnership Fund. La, sa proze pe kontinyen kot i pe ranforsi kapasite bann manm plis ankor. Bi sa proze se pour anmenn capacity building kot nou bann manm, kot nou bann manm NGO, pour donn zot plis sa bagaz ki mannyer pour zot manage zot NGO, apre ki mannyer pour zot fer bann proze, pour zot osi tou ganny plis sa well equipped lo ki mannyer pour zot kapab fer lenplimantasyon bann proze. Akoz nou konnen i annan bokou bann NGOs, zot kapab ganny en funding atraver en proze ki zot in apply, e enn ler i annan bann defi ki zot fer fas avek letan zot pe fer the spending of sa larzan ki zot in gannyen. E nou bi sa training, nou anvi fer sir ki bann NGOs pe well manage zot bann lasosyasyon, e nou anvi fer sir osi tou ki zot zot azour avek zot bann registration, zot bann laws avek registrar e osi avek CEPS. Julia Malbrook, ki fondater e chairman Business Empowerment, Bicycle, e ki osi en manm Shine a Light Team, SALT, ek Tony Souf, ki fondater e chairman Lasosyasyon Mouvman Rastafarian Sesel, i koz lo ki mannyer zot krwar sa formasyon i pou ed zot. Pour mwan, mon war li enportan akoz parfwa bokou dimoun i krwar civil society se keksoz volonter e ou fer li ki mannyer ou arive, me selman i annan striktir avek, i tou en travay profesyonnel. So, pour mwan, partisip dan sa formasyon i permet mwan zer mon lasosyasyon dan en fason pli profesyonnel. So, mon pe sers plis sa profesyonalizasyon, en pli bon leadership nou lasosyasyon, e ede kot nou kapab annan en pli bon direksyon, epi fer plis partnership ant bann asosyasyon, akoz bokou fwa sakenn i annan son difikilte, nou reste dan nou kwen. So, ler nou vin ansanm dan sa formasyon, nou ganny sans pour nou network en pe plis, e keksoz i mars pli byen koumsa. Sa training i vreman enportan, sirtou pour bann lasosyasyon ki pe konmanse. I en platform ki bon, i donn nou sa bann gidans lo tou laspe, lo laspe ki mannyer pour run ou lasosyasyon. I annan bokou bann departman dan running en lasosyasyon ki ou bezwen deal avek, i annan son bann budgeting, i annan, par egzanp, sa rankont ozordi i pour lo kote management, ki mannyer pour manage sa lasosyasyon, en lasosyasyon. E sa i vreman enportan pour nou bann pti lasosyasyon, akoz CEPS i sa platform ki bon, i ankouraz bann lezot lasosyasyon pour ganny sa lafors, pour vin pli for konman en lasosyasyon. Apre osi pour kot bann lezot lasosyasyon i kapab zwenn avek kanmarad, pour nou kapab met en pli bon desizyon dan travay ki pou benefisye nou kominote e osi nou pei. Sa i dezyenm faz sa proze. Son premye faz ti pe donn bagaz bann lorganizasyon non gouvernmantal ki annan lyen avek bann size sosyal ki kapab ganny finansman pour port kek lasistans lakominote avek bann ka asosye avek sanzman klima. Apard Sesel, sa proze pe osi kouver lezot pei dan larezyon ki enkli Madagaskar ek Komor. Lo Zil Pros, ansenyan lekol Praslin ek La Digue pe ganny ankouraze pour servi boutey plastik ek bann vye triko konman en metod lansennyman pour diferan leson. E zot in ganny en formasyon en zour avek en lecturer sorti kot Liniversite Zurich pour ledikasyon ansenyan ki'n donn sa formasyon. Sa bann ansenyan i dir ki sa metod pa pou selman bon pour lanvironnman, me osi sirman i pou enteres bann etidyan. Bol, poban, sak pour telefonn, i parmi bann lobze ki en group ansenyan lekol Praslin ek La Digue in fer dan en formasyon en zour kot lekol primer Grand Anse Praslin. Materyo prensipal ki zot in servi pour fer sa bann lobze i boutey plastik ek vye triko. I en lecturer sorti kot Liniversite Zurich pour ledikasyon ansenyan ki'n montre zot bann diferan teknik pour resikle boutey plastik ek vye triko. I think PET bottles, we use them every day when we drink water. And the T-shirts, I think they should not end up on landfills when they have stains and holes, so we still can use them and produce T-shirt yarn. In addition, I teach a small design task where they produce containers, and instead of buying containers, we can produce them ourselves. And it's for kids, so kids, they have small collections with shells or corals, stones, et cetera, and they can use the containers for these items. I pa nouvo Sesel pour resikle boutey plastik oubyen vye triko. Me i premye fwa pour sa bann ansenyan aprann fer lakord avek triko, fer krose avek sa bann lakord e fer bann lobze avek sa de materyo. Miss Tahani Morgan, en ansenyan lekol primer Grand Anse, i eksplike. En keksoz nouvo ki nou'n aprann la pour enkorpor sa krose avek boutey plastik. Ki benefis ou vwar sa teknik i annan? Pour nou pa zet bann keksoz dan lanvironnman, parey nou kapab reuse en boutey plastik. Ler nou fini bwar, nou konnen nou kapab anmennen pour nou fer sa krose, avek zanfan, zanfan i pou war, i benefis zot osi. Dan lakour zot pou antisipe pour zot fer. Parey letan mon pe get sa proze depi bomaten, i from basic. Parey mon marmay P1 to P6, diferan staz i annan. Napa en fason ki enn pou perdi. En zanfan i kapab koup son latwal, enkorpor li avek lanmen without sa krose, ki turn out to be krose at the end of the day. Selman in servi son lanmen, non sa krose. Pli anler, li i kapab ganny aprann avek sa krose. Savon Stone Baron, en ansenyan lekol primer Baie Ste Anne ki annan 31 an dan lansennyman, i dir in deza aprann serten sa bann teknik e esey entrodwir zot dan son lansennyman, me i pa'n kontinyen akoz en mank materyo. Me la, i pe trouv nouvo fason pour reentrodwir sa teknik dan son lansennyman. Marmay pou war lentere ladan, akoz mon pe, la par egzanp, sa ki la apel coiling technique, i pli fasil pour bann pti marmay primer. Olye ki mon pou al dan kot ou pe fer krose laba ki en pti pe pli konplike. Premye, ou bezwen pers bann trou avek ou soldering iron dan ou boutey. Wi. Apre la, ou pran ou difil, ou pas ladan. Apre, ou servi sirfas ou difil pour fer pase sa bann triko ki ou'n desire pour nou servi li konman yarn la. Ou difil i ganny servi konman baz, e ou servi sa difil osi pour lock sa yarn anler lo la, lo sa bann bor la, ki donn li sa dekorasyon toudilon. E si ou le atas bann lezot pti bout pour fer, par egzanp, atas lasis soulye avek, fer pti riban, fer li zoli. Tandis ki Miss Tiva Urani, en ansenyan lekol La Digue, sa ti son premye fwa fer krose. I dir i en bon keksoz pour montre bann etidyan lekol segonder. Mon'n toultan anvi konnen mannyer i fer, me selman once in montre mwan, i, lo konmansman pour konmanse difisil li. Selman once ou, atann, mon pe mal fer. So, once ou get li, ou konpran, i fasil pour ou go with the flow. Lo kote Eco School, i annan bann lobzektif ki nou gete, parey lo lenerzi, waste, e sa i pou tonm dan waste. OK, nou pa zis get waste lo kote manze, lo kote bann lezot keksoz, me selman parey sa i bann triko, bann latwal ki fine kase lo en zanfan lo ou. E ou kapab servi li pour fer en lot keksoz avek, so dan plas detri lanvironnman, so ou kapab servi li pour fer en lot keksoz prodiktif avek. Nou ti a kontan ki bann training parey i kontinyen, akoz mon krwar tou dimoun ki la i santi i annan sa mankman kot nou kontinyen fer sa keksoz, akoz la par egzanp nou pe experiment ek boutey, i annan bann lezot teknik petet nou kapab come up avek, ouswa ki sa bann dimoun i ofer dan zot bann courses, ki nou a kapab anmase e partaz sa ek zanfan. Pour fer sa lakord avek triko, formater Edith Muller i dir ploy triko an de, me pa fer li tro egal, akoz sa dekalaz i enportan. Koup li an longer dapre lepeser ki ou ti a kontan sa lakord i ete ziska kot sa dekalaz i ete. Apre, koup sa premye longer pour ki i detase avek sa triko. Ouver sa triko e fini koup sa bann morso kot i annan dekalaz pour li vin en sel bout latwal long. Apre sa, zis redi li e i pou anmase e vin en lakord. Enteresan. E touzour dan domenn ledikasyon, lanmour ek valer ti o sant bann aktivite kot lekol primer Beau Vallon, kot bann etidyan osi byen ki bann ansenyan in zwenn ansanm pour zot louvertir zarden Living Values. Lekol primer Beau Vallon ti osi servi sa lokazyon pour zot promouvwar lenklizyon dan kad sansibilizasyon otizm. Dan sak sanson, poenm e performans ki'n anim latmosfer lekol primer Beau Vallon, in annan en sel mesaz ki'n ganny ranforsi. Sa i lanmour. Lanmour pour lekor, lanmour pour vwazen e lanmour pour lanvironnman. Donn li lanmour avek en pe latansyon, met li lo semen lavi. Lanmour, en santiman ki ini e konekte diferan endividi atraver diferan kominote, e nou sant lekol primer Beau Vallon pandan sa de trwa mwan ki'n pase. Ti atraver en konpetisyon poster ki ti fer an Fevriye sa lannen ki bann etidyan sa lekol ti eksplor sa tenm e partaz zot lenterpretasyon lo lanmour. E pour zot zefor, zot in ganny rekonnet e rekonpanse pandan en seremoni. Me zot mesaz lanmour pa ti fini la. Dan kad mwan sansibilizasyon lo otizm ki an Avril, lekol primer Beau Vallon in osi met lanfaz lo lenklizyon. Konman parti sa levennman, bann pannyen kado spesyal ti ganny prepare e prezante avek bann etidyan sa lekol ki annan otizm pour ranforsi mesaz sa menm lespri swen, konprenezon e lapartenans dan kominote sa lekol. Valer nou konnen i vreman enportan pour nou cultivate dan bann zanfan. Se zot bann dirizan demen, e i enportan ki nou valoriz sa bann keksoz. Parey dan nou lekol, i annan senk manrmay in ganny diagnose avek otizm, e nou ensure ki zot osi, nou'n fer en spot pour zot dan nou assembly, kot nou pe valoriz zot osi. Sa bann zanfan pa tousel. Ou pou war zot bann dalon pe vin ser zot, parey i annan pa tro le kominike, be ou war zot pti zanmi, i ale i rod zot, e i fer zot entegre dan kominote lekol Beau Vallon Primer. He's nice, he's playful. Enn bann moman pli tousan ti ler Steve Chico Himero, en etidyan P5, ti partaz en pe son leksperyans e lanmitye avek son meyer zanmi ki annan otizm, Willie Andrew. His favorite sport is swimming. When I was in P2, he came. So that time I only had one friend. He didn't have no friends, so I tried to be his friend. He didn't like it, but once we knew each other more, we started being best friends. It was fun playing with him in P2, P3, and P4. I love playing with him so much. He's nice, he's a good friend. 'Cause we want them to feel like they're also like everyone. We want them to not be felt alone. So that's why we want them to be in this school. To them to feel nice, like this is home for them. E pour termin sa levennman, lekol in ofisyelman ouver son zarden Living Values, ki en lespas pour reflekte e promouvwar bann valer pozitiv parmi bann etidyan. Sa zarden in ganny etabli dan en lespas ki deza pe byen ganny servi par bann etidyan e pe ganny mentenir par klib lanvironnman sa lekol. Zisteman, sa klib in osi ganny rekonnet pour zot zefor e devouman, kot zot in resevwar sakenn en ves konman en siny lapresyasyon pour pran swen avek lanvironnman lakour lekol. E sa ves zot pou mete letan zot pe fer zardinaz kot lekol. Sa zarden in aprezan ganny transformen avek bann lobze artizanal ki bann etidyan in fer e osi bann poster kolore santre lo lanmour. Bilten i kontinyen. Travay lar 37 zenn artis Seselwa ki'n partisip dan konpetisyon lar ki Kenwin House i organize sak lannen, in ganny rekonnet dan en seremoni prezantasyon pri. Sa lannen i katriyenm edisyon depi ki sa konpetisyon in komanse, en levennman ki kontinyen atir e ankouraz bann zenn artis amater, espesyalman bann zenn pour avans devan e partaz zot travay lar. Seremoni prezantasyon pri ti fer kot Galeri Kenwin House anvil. Malgre nou diferans, nou kapab vin ansanm atraver nou talan e abilite pour kree en sel desen. Sa i mesaz ki zenn artis Jessica Waro in demontre dan son tablo e sa travay lar in fer li ranport pri swa piblik dan kategori Young Palettes ki pour bann zenn aze 10 a 15 an. Konpetisyon lar ki Kenwin House i organize toulezan se pour donn bann zenn artis en lespas pour demontre zot talan e kreativite atraver lar. Manmzel Waro i eksprim lenportans son tablo. I did the painting because the theme really spoke to me about unity and how everyone has different abilities. Nowadays, in the modern world, there's a lot of discrimination happening between people of different races or different abilities. People with disabilities are being singled out. So I wanted my painting to highlight, even if everyone is different, when we all work together, we can really make something beautiful. Chanela Onezime, li, in ganny premye pri pour swa piblik dan kategori Teenage Brushstrokes, ki pour bann zenn aze 16 a 21 an. I dir ki atraver son tablo, i anvi montre ki mannyer diferans ant bann kiltir i kapab ini dimoun ansanm. Actually, premye fwa mon ganny premye pri dan konpetisyon. I fer mwan motive pour mwan fer plis travay. And my artwork, mon servi bann primary colors ki mainly use pour create bann lezot kouler pour mwan montre ki our culture, nou bann Seselwa, nou kiltir i mixed. We have different kinds of culture. Nou annan Indians, we have Chinese culture, and menm nou prop kiltir. And sa gold leaf li, mon servi li pour reprezant ki unity i en zoli keksoz, sosyete. I fer landrwa byen zoli akoz tou dimoun pe mars ansanm. Responsab relasyon piblik kot Grand Case, Shama Amesbury, i dir sa fwa si sa konpetisyon in met plis latansyon lo devlopman bann zenn artis pour ed zot dan zot parkour artistik. Se pour sa rezon ki olye bann materyo lar, bann ganyan in resevwar pri larzan pour donn zot sa laliberte pour envestir dan zot kreativite. By focusing solely on youth categories, young palettes and teenage brushstrokes, we are investing in the future of creativity in Seychelles. To every young artist who has participated, your work, your ideas, and your bravery in sharing them matter. Putting your art out into the world is no small thing. And each of you has already achieved something meaningful simply by being a part of this journey. Travay lar sa bann zenn artis ki'n partisip dan sa konpetisyon pou an exhibit kot Galeri Kenwin House ziska le 15 Me e larantre i gratwit. Nou reste dan domenn lar. Tou dernyerman, in annan en gran lentere pour penn bann miray ek bann langarbis atraver pei. Bann travay lar ki pe fer par bann artis lokal osi byen ki bann artis enternasyonal. Banana Sea Club Anse La Mouche, li in ganny en travay lapentir lo son miray avek en latous tre spesyal. Sa i travay en artis profesyonnel franse, byen koni konman Zesso. Pour ki fer larout Anse La Mouche, lo kote Anse Boileau, san dout ou pou'n ganny atire par sa gran tablo tre kolore lo miray lakaz propriyeter Banana Sea Club ki vir lo Grand Route. Kreasyon artis franse Thomas Aubaton, mye koni konman Zesso. Zesso, ki ti lo vakans isi mwan pase, in pran en semenn pour fer sa tablo. I servi en teknik apele spray painting pour fer son bann tablo, ki souvan stil graffiti. Ti osi premye fwa ki Zesso i vin Sesel. Max and I, we are friends for some time now, and we have some family friends. So he asked me, he say, "Hey, if you come to Seychelles," he say, "if you can paint my home." And I was like, "Yeah, I would like to." Like some flowers and try to fill it up a little bit of space right here. Right there, I'm gonna do like a whale shark. Honestly, I freestyle everything, so I don't know yet exactly, you know. So right now, I know I'm gonna do that, but right now I want to fill up this space. All the top part of the mural is in blue, so I add some a little bit like element, but I fill it up in blue right now. I can always change my mind, you know. I work on wood sometimes, cement, bricks, many different things. That is wood. The surface is pretty easy because it's very smooth. Zesso i dir depi a laz 12 an i pe fer sa form la. Aktyelman, i annan 35 an leksperyans ladan, kot i dir i transform bann miray dan en zistwar. Bagaz ki ti osi partaz avek en group etidyan Lenstiti Lar ek Desen, SIAD, osi byen ki zot enstrikter, en leksperyans tou nouvo pour zot. At the beginning in the street, and through the years I start to get my own identity, and every time I do a different project in different environment or different thematic. So here the thematic is like Indian Ocean, tropical vibe and stuff like that, with tropical fruit, flowers, fish and stuff like that. But I want them to recognize my stuff. And also another important thing about my work, I like when it is lettering, because I come from graffiti, and graffiti, it's all about lettering at the beginning. And I notice that there is no graffiti at all in the island. So it's interesting, so people can see something a little bit different. An tou, ti annan en ventenn sa bann etidyan SIAD, de laklas ki pe fer zot dezyenm lannen letid dan Fine Arts e Graphics. Zot ti paret tre merveye avek sa ki zot ti pe vwar. Aktyelman, sa teknik, premye fwa, i en pe difisil. Malgre kekfwa mon kapab konmsi ki ti eksplor en pe plis lo sa teknik. Premye fwa mon'n tann en artis, en dimoun ki enteresan pour konmsi koze, akoz en dimoun ki vreman kominike. Kekfwa mon ti a kontan eseye, parski mon kapab konpran en pe bann sa teknik, me ou servi sa spray. I never expected only a spray paint would do this much work and have this bright color in different shades of different colors as well. He really shocked me with how well his work is and the aspect of how well he works and the patience needed and even the different techniques. I would love to understand the aspect of it and have a deeper depth of understanding it and maybe get a little bit of a hobby out of it. Ler ou tous li, ou pou war diferans ki annan avek bann kann ki nou aste dan laboutik. Apre bann kouler osi, sa bann kouler i pa fasil pour gannyen isi. I pli konvenab pour bann artis travay avek. Apre ou annan plis kontrol. C'était au départ un projet personnel qu'on avait tous les deux. Et au final, c'est un projet collectif où beaucoup de monde a participé et tout le monde va pouvoir en profiter. C'est surtout ça le plus grand plaisir, c'est que du coup ce soit ouvert à tous, quoi. C'est pas juste un dessin à la maison, mais c'est une fresque pour toutes les Seychelles. I'm pretty sure it's gonna be a solid 5 to 7 years. After that, I don't guarantee. But 5 to 7 years with this condition, it's pretty good already. Thomas in osi kit son mark atraver son bann travay graffiti dan plizyer lezot pei e lo diferan kontinan avek son lapentir. Bann travay ki osi pibliye lo son paz Instagram apele Zesoner. Zeso i dir i ti a kontan retourn Sesel pour fer plis travay parey alavenir. Lapolis pe rod en sispe zonm sorti Baudamiens dan distrik Anse aux Pins an koneksyon avek en lensidan dife ki'n detri en lakaz konpletman Baudamiens ozordi apremidi. Lapolis pe tret sa ka konman en aksyon kot en endividi in met dife par ekspre pour detri en propriyete. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan pour lasistans ver midi 55 ozordi apremidi. Vwala, sa ti nou bilten nouvel. Mersi byen pour ki'n swiv. Pas en tre bonn sware e osi en bon lazournen demen.